Мин Артамонов Юрий Юрьевич диэммин, Бороҕоннооҕор СК старшай мастерынан үлэлии сылдьабын. Бэйэм үөрэҕим инженер-электрик, 1995 сыллаахха Иркутскайга тыа хаһаайыстыбатын институтун бүтэрбитим, инженер-электрик идэтин ылан. Оннуттан Советскай былаас саҕана совхозка, сельхозтехника үлэлээн бараммын 94 сыллаахха Бороҕонноох эрээскэ үлэһитинэн киирбитим. Биһи үлэбит диэн эрээс балаансатыгар баар улахан подстанциялар трансформатордарын, выключателлэрин ону көрөбүт. Үлэбит оттон энергетика буоллаҕа дии, жизнеобеспечивающая диэн нууччалыыта. Ол иһин алдьархай эппиэтинэстээх, кыһыҥҥы кэмҥэ особенно, оттон ордук ону сайын иһигэр аҕыйах ый иһигэр туох баар былааннаммыт ремону бүтэриэхпитин наада. Онуттан ол туһугар үлэлиибит. Кыһын тымныы кэмҥэ алдьаныы тахсыбатын диэн туһугар онно уот хааччаҕа оттон нэһилиэнньэҕэ тэрилтэлэргэ кэлиэхтээх диэн. Үлэм таһынан оттон хоббилаахпыт биһи 12 сылтан төттөрү урук Оҕо сылдьан хоккейдаабын сөргүтэммит хоккейынан дьарыктанан эрэбит. Оччолорго премия уже сааһырбыт дьон буоллахпыт дии, билиэнчилэр дьоннор. Ону син хаҥкыга турар эбиппит. Отучча сыллааҕыбытын өйдүүр эбиппит диэммит. Команда тренербит манна куоракка олорор урук эмиэ билигин куоракка олорор дьоннор урук Бороҕоҥҥо оттон бииргэ оонньообут уолаттарбыт эмиэ команда тэриммиттэрэ. Федерация тэрийбиппит, онтон дьэ дьарыктана киирэн барбыппыт. Бастаан ол бэйэбит антах испитигэр кутуктаатыбыт. Онтон дьэ 16 сыллаахха спартакиада буолбута Нерюнгригэ кыһыҥҥы көрүҥнэргэ. Онно команда туругуппут. Уус Алдантан төрүттээх куоракка олорор уолаттар, онно Бороҕонтон мустаммыт Нерюнгригэ бараммыт. Ол иннинэ манна Эллэй Боотурга чаас ыламмыт манна этилииппит куоракка кэлэммит түүннэри кэлэммит холобура түүн 12-ттэн 12 аҥаартан саҕалаан балтараа икки чаас эрчиллэр этибит маны биир наар Бороҕонтон кэлэр эбит маннааҕылар мантан онно тэринэммит оонньооммут онтон күүс санаа эбинэммит куоракка манна бэтэрээннэргэ турнир буолар оттон түөрдүнтэн үөһээлэргэ Алта-сэттэ хамаанда баар, урук оонньообут саастаах дьоннорго. Хамаанда бөҕөтө баар, олор, олор оннук ол турнирга кыттыбыппыт иллэрээ сылтан. Кыһыны быһа буолар октябрьтан майга ылы почти нэдиэлэҕэ биирдиитэ биирдии оонньуу буолар. Это тур үс куруук иин буолар. Онно оонньообуппут, ото билин да оонньуу сылдьабыт. Иннин аты биһиэхэ ол туох курдук сааһырбыт дьоҥҥо доруобуйабытыгар да туһалаах диэбит курдук арыый сэргэхсийэҕин кыһынын түгэнник ааһар онно. Киэһэ наар буолар онто онньолобут тоҕустаан уонтан үллээн бүтээт даҕаны манна ыстаннаран кэлэбит холобур өрүс суола аһылыннаҕына. Ону бэйэбит ол Бороҕоҥҥо эмиэ энтузиастар оттон хоккейы сөбүлүүр уолаттар элбэхпит алта-сэттэ киһи баар билигин уже. Олор чааһынай массыынаҕа бары кыттыһаммыт бензиҥмитин куттаммыт манна кэлэбит, оонньуубут уонна түүннэри төттөрү барабыт. Хороҕор сарсыарда алтааҥҥы тема аҕыста үлэлии бараҕын. Оннук буолар этэ. Оҕо эрдэхпиттэн боруотаҕа турабын. Онтон барытаар половина команда диэн өс хоһооно баарын курдук. Төһө даҕаны оонньообутун элбээтэр киһи биир долгуйар. Оҕо курдук анаан долгуйаҕын. Онтон оонньоон киирэн бардым уже барыта умнуллаал. Уже шайбаны эрэ көрөҕүн, киллэттэрбэтэх киһи диэн кыайбыт киһи дэнэр. Оннук курдук. Футболу урук оҕо эрдэхпиттэн оонньуубут этибит. Кыра кылаастартан саҕалаан. Быйыл ол чемпионат мира биһиэхэ Россия буолла. Первый раз бастакытын. Онно эрдэттэн бэлэмнэнэммин барыахха наада эбит диэммин. Эрдэттэн интернеттэн көрөн заказ, билет заказтаан, паспорт баллистика заказтаан Баран кэллим, хараха барыам, барыам аҕай инньэ атахпын өлөрө ааспытым, инньэ гынаммын манна эпэрээссийэлэммитим иһин. Самолет билиэтэ уже ылыллыбыта, футбол билиэтэ ылыллыбыта, путевка заказтаммыта, бардахпына табыллар диэммин бүлүтүөммэ хаптаран бараммын костылынан ол уолум уолум көмөтүнэн барбытым. Наһаа үчүгэй эбит, оттон дьиннэ илэ көрөргө Кастиллаах да буола сырыттым, онно волонтердар көмөлөһөллөр эбит, наһаа үчүгэйдик. Онно манна кэллин даҕаны сразу билиэппин олорутпуттара, хайаабыттара, манна креслоҕа олордо мана идьэ дьал. Король курдук олороҕун онно, манна, манна идьэ манна. Онно курдук. Туох да проблема суох этэ. Бары көмөлөһөллөр, хайыыллар. Ону хата кастыллаах ону үчүгэй бэсилиэгэ түбэспитим онно. Для маломобильных диэн трибунаҕа аллараа оҕус ону үчүгэй көстөр сиргэ олордоллор эбит. Наһаа үчүгэй тэрээһиннээхтик ааста. Онон үйэбэр биирдэ олорор үйэҕэ улахан туох буолар буоллаҕа дии. Форум диир мировой буолла. Онно ырыттахпыт дии. Араас омук бөҕөтө, киһи бөҕөтө бары наһаа үчүгэйдэр үөрэ-көтө сылдьаллар. Омуктуу үлэбит болор өссө үчүгэй эбит, ону биһиатаан кэпсэтэ булахпыт. Акиера диэн үлэбит. Онтун курдук. Үһүс оонньуубутугар билет суох этэ. Роналдуну көрөрүбүт онно уоннуу тыһыынча этэ. Илииттэн ыламмыт Уругвай, Португалия көрбүппүт. Роналдуну илэ харахпытынан үөһэттэн да буола көрдөхпүт дии. Таби российский трибунал бары Роналду диэн хаһытыллар этэ. Адьахараахтан кэлэллэр эбит онно. Бразилистар бааллар этэ фан-зонаҕа, мексиканистар. Таҥастарынан, былаахтарынан билэбит биһи. Көрдөхпүтүнэ билбэт буоллаҕын дии. Алдьархай үчүгэй тэрийбиттэр диэммит туох да эксиэс суох уонна тэриллиитэ наһаа үчүгэйбит дии санаатым. Киэн туттуу баар. Онно оттон бэйэбит Россияларбыт наһаа үчүгэй оонньоотулар быйыл. Оттон Испа эй Хорватия кыаттардаллар даҕаны. Хорватияны манна кэлэн көрбүтүм, дьиэбэр кэлэммин уже куоракка кэлэммин хасардал таалы. Онно онно кыайбыттар буолар сүсүү буолар только наһаа үчүгэй оонньоотулар. Достойно диэбит курдук. Бэйэлэрин кыахтарынан онно ол иннинэ наһаа мөлтөхтөр этэ дии. Дьоллоох буоллаҕым дии. Үс оҕолоохпун улааттылар. Үөрэх кыра кыыһым үөрэнэ сылдьар, икки уол бүтэрбиттэрэ. Онно улахан уол омук сиригэр үлэлии сылдьар, кыра уолбут бэйэбитигэр баар. Онтон этэҥҥэ барыта диэммин толкуйдуубун. Оттон бу үлэбэр өссө да үлэлиэм дии саныыбын. Доруобуйа баарын тухары. Оттон пока үлэлиир кыах баар диибин. Оннук. Якутэнерго диэн улахан тэрилтэ. Уотунан хааччыйар оттон бу маннааҕы саха эрин соҕурах тэрилтэтэ буоллаҕа дии. Онон маннык идэни ылбыппыттан олох кэмсиммэппин. Сөптөөх, бэйэбэр сөптөөх идэни баһылаабыт эбиппин, үөрэммит эбиппин диэн толкуйдуубун.